Ils ne connaissent pas les frontières, ni les raisons écrites dans les livres. Ils savent seulement que le ciel tremble, que leur école a fermé ses portes, et que leurs rêves ont appris à se cacher dans le silence. Il avait préparé son cartable de crayon bleu, un cahier blanc, mais le matin devint instable sous le grand fracas des géants. La cour d'école est déserte, la cloche ne sonne plus midi. Une fenêtre demeure ouverte sur les morceaux de son ancienne vie. Il serre un livre contre son cœur, comme un refuge, comme une maison. Il ne comprend pas pourquoi la peur a remplacé toutes ses leçons. Quel crime avait-il commis pour voir son ciel ainsi tomber? Il voulait seulement grandir, apprendre, rire et dessiner. Les enfants sous les bombes n'ont pas choisi ce monde. Ils veulent seulement courir sans avoir peur de mourir. Les enfants sous les bombes nous appellent dans la pénombre. Ils demandent un peu de paix, une maison, un lendemain vrai. Elle avait une poupée de toile, un ruban rouge dans les cheveux. Elle dessinait toutes les étoiles qu'elle espérait revoir dans les cieux. Sa mère lui murmure une histoire pour étouffer le bruit dehors. Elle invente un royaume d'espoir où les fusils se seraient endormis. Mais dans ses yeux trop grands pour son âge, l'enfance recule à chaque instant. Elle voudrait tourner la page et retrouver ses jeux d'avant. Aucun enfant ne devrait savoir reconnaître le son de la peur. Aucun berceau, aucun soir ne devrait trembler dans l'horreur. Les enfants sous les bombes n'ont pas choisi ce monde. Ils veulent seulement courir sans avoir peur de mourir. Les enfants sous les bombes nous appellent dans la pénombre. Ils demandent un peu de paix, une maison, un lendemain vrai. Ils marchent le long des frontières avec leurs souvenirs dans les mains. Une photographie, une prière et quelques miettes pour demain. Ils ne savent pas vers quelle rive leur longue route doit les conduire. Mais leur innocence reste vive, même lorsqu'on leur défend de sourire. Ils portent des prénoms, des visages, des rêves semblables à ceux d'ici. Ils ne sont pas de simples images que l'on oublie après les nouvelles de la nuit. Les enfants sous les bombes n'ont pas choisi ce monde. Ils veulent seulement courir sans avoir peur de mourir. Les enfants sous les bombes sont nos enfants dans la pénombre. Et tant qu'un seul d'entre eux aura peur, la paix devra parler plus fort. Ne demandez pas à un enfant de quel côté tombe la bombe. Ne lui demandez pas quelle langue parle sa douleur. Un enfant qui pleure n'appartient à aucun camp. Il appartient à l'humanité. Et lorsque l'enfance est frappée, c'est notre avenir tout entier qui vacille avec elle. Posez les armes, ouvrez les mains, laissez les enfants voir demain. Rendez les écoles au crayon, rendez les jardins aux chansons. Que les mères puissent les coucher sans craindre le bruit dans l'escalier. Que chaque père puisse promettre qu'au jour suivant, le soleil va renaître.
peut-être sur les ruines, ils planteront un arbre blanc. Ses branches franchiront les collines sans demander le monde et quand. Ils rebâtiront leurs écoles, ils dessineront des maisons, et dans chaque coup leur parole fera taire le bruit des canons. Mais pour que ce matin existe, nous devons refuser maintenant que l'histoire ajoute à sa liste un seul autre rêve d'enfant. Les enfants sous les bombes n'ont pas choisi ce monde. Ils veulent seulement courir sans avoir peur de mourir. Les enfants sous les bombes doivent sortir de cette ombre.